hai vai le trmarcia su Sì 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 è vero Cosa, ti be' страшno? Oh, Timor! Oh my god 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 I'm Jason Kiffy and this is life. Oh my god It's really hitting it. Oh Oh Okay Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god Yeah Oh my god Ciao bambi duro ! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.